Ilizwe laseChina linikezele kuMzantsi Afrika ngempahla, izixhobo eziza kusetyenziswa ngamagosa ezempilo ukuzikhusela kwintsholongwane yekhorona, kuquka namayeza. Lo mthwalo ufike kweli phezolo kodwa wamkelwe ngokusesikweni namhlanje ngumphathi wezobudlelwane nehlabathi uGqirha Naledi Pandor kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo eKempton Park kwiMpuma Randi. Kusenjalo, kuzokuthi ga ngoku le nyukela yakutsho ku-2415 abantu abasuleleke yile ntsholongwane yekhorona kweli, ze ibe ngama-27 aswelekileyo. NgoFebruwari walo nyaka iChina ibijongene nobunzima bale ntsholongwane yekhorona, kwaye uMzantsi Afrika waye wathumela izixhobo zokubayela ilizwe likwazi ukuqubisana nale ntsholongwane. Ngoku nje iChina nayo ibuyisa izitya ngokuzisa izixhobo kweli, kuquka namayeza ukunceda uMzantsi Afrika ukuba nawo ukwazi ukulwa lo tshaba lungabonakaliyo. 11,000 pairs of medical shoe covers, a third and larger shipment of medical supplies from the Chinese government to South Africa is also under preparation. I can assure you that, Honorable Minister. Olu ncedo lusuka iChina luza njengoko eli lijongene nenani lelithanda ukunyuka labantu abasulelekayo. These items are going to assist not only our medical staff who are at the forefront of the fight against the virus, but also those support staff who provide assistance, such as security personnel, drivers, communications workers, and a number of others at the forefront in combating the pandemic. Umphathiswa wezempilo uGqirha Zweli Mkhize unikezele ngamanani abantu abasuleleke yile ntsholongwane yekhorona. Our numbers have gone up to 2,415 positive cases for today. And this, we believe, we're now seeing a lot more of the testing that's coming from the public sector. We've got teams that are out there screening our communities and then referring more and more people for testing. And we believe that this is the way that South Africa will be able to deal with this pandemic. Kutshanje uMzantsi Afrika ucele iChina ukuba iphande izenzo zobuhlanga kwelo nezijolise kubemi beli lizwekazi Afrika nabahlala eChina. From the Foreign Ministry, Minister Wang Yi, as well as the Vice Minister who actually was present in Addis Ababa and had a meeting with the AU Commission Chair and has assured us that action has already begun to be taken. Kukho ithemba lokuba esi sipho selizwe laseChina siza kudlala indima ephambili ukulwa lo bhubhane.